फलाबाय सौराय नों माया गोनां मोरोग मोरोगै दंग नोंलै यानो सापुं हपुं निन फलाबाय सौराय नों माया गोनां हामबाय रोबाया आं न'नो निनि हामजामा फायफाया मोरोग मोरोगै दंग नोंलै यानो सापुं हपुं निन फलाबाय सौराय नों माया गोनां फला न'नो मानै खागसांगै दं थमनि आंहाय सेलें न' आंहाय सुमां न' हामजागै नों बामसावो आनि फला न'नो खागसांगै दं थमनि आंहाय सेलें न' आंहाय सुमां न' हामजागै नों बामसावो हामजागै नों बामसावो जागै mang tong thơm ani khapani subrai sabono no khum yai tong na subrai ni mu जागै mang tong thơm खाफालनि सुराय साबोनो न' खुमयै दंनाय नोंसिया फांबुसु बेबागसो नांबायो नोंसिया फांबुसु बेबागसो नांबायो नायथ'थ' बेबागो संसारनो मोरोग मोरोगै दंग नोंलै यानो सापुं हपुं निन फलाबाय सौराय नों माया गोनां मोरोग मोरोगै दंग
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Arawo lopmong ni khorang kepleng angai tongsinai. Arawo surima khorang kepleng angai tongsinai. Arawo resapma khorang simi kepleng angai tongsinai. Arawo cirikma khorang, kirima khorang, wanama khorang tai khnagla. Pandani pailawo olang mani khorang pandanai tona jotto khapane takhuk te bukhuk sona ang hamsak ma te chibai roi tini pandawo hain hailam sok japio belai ke hambai kai tene kok thairok no khana bagi o pandano nai mani bagi jongama haikena panda ni bising te kai tene kok thairok no khana lainai srang lainai hake sing tebo pholawa tori lokoi man laiwana jeng tini ke khana lainai phunuk jak mani bijap rembri ni tang sanismi tang dok jorano tui johon sawo jisobai phunuk jago chukno ha tai sobrai jisuni asuk phang kaitoni chungsasa busuk bahai johon nukha kaitoni phan busuk bahai johon nukha kaitor busuk kathar busuk kebai johon nukha chukno hawo sobrai ni asuk phang gana gini wo lop laima khorang resapma khorang keplengkhe johon nukha kaitor se bebak no kom thingai tongo a kok no johon saiman kha bebak dofa saiman sitheng bo se kaitor abo subrai nayo johon no phonok ma bisingtui johon bebak kok saitheng abo binina horma phaide o kok thairok no tui jing tabo kaham khe khnalainai sranglainai tamokhe resap mungtang sakhna ma bisingtui chini bakhana sakang tiar khlaigrana Bamsa na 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 yo
Nawi tanganai kapani kicina angtini ni o langmani korang pandawo mothanaisa subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai haina hai kapangya pari lam sok japio kicing dini ni pandawo ke jeng khnalaiwana tei suranglaiwana smai katal ni phonokjak mani buchap rembre ni tangsani smi tangdok jorano tuiwi khnai tanganai kapani kicing subrai Jisu no diari ni samungo ojaini samungo tei bubagrani samungo khlai jeng o beremo noklainai bo kaitor ba kaitor hai khene kholomjago lobjago surijago phonokjakmani bichap remringni tangsaw jeng tamo swijak tong khok tangi nalaikra suana oro jeng swijak nolai kicing aboni olo ang naisigui naiba chokhani duklam lasa phiokjak nukha sekango ano bem khorang haike sama khnamani a khorang hai nei sakha kasai phaidi hake omone ulo tamo ungno ang abono phonoknai nei orosung swijak noklaio phonokjak mane rembrei ni tangsaw khnai donai khapani kichi aboni ulo nei orosung kokthai nukmani abono teichung wan soklaibana o kok thai oro wai nei sajakha a kok thai nei rok o butangno chengruo tei paireo belai nangmani kok tongma bagui se omotui a kok khlai sajago bisi saisano teiwi poito khlaibainai rokte aro soguya angbai langno hanai wan sogui kirema chama bai johon o kokthaino oro a kok khe sana nangkha khnai tonjani khapani kiching johon sao ang nukha nei o kokthai abono mokolni duklam ang khnakha o kokthai abono khujuni duklam khnai tonjani khapani kiching ang naisigui naiba nukha chokhani duklam lasa phiokjak nei johon sao phonokjak mani bichapo duklam phiokjak labrui tongma bisingo omo ongkha lasa phonokjak mani bichap remthani tangcharwo subrai Jisu Kristo Philadelphia mothano sao angni buskango duklam phiokui rokha nei omongkha kaitonni kokthai buino sanani khen ni duklam ni kokse Kristo bai sinilaimung tei kobok laimung ni duklam sung phonokjak mani bijap remthamni tangni chiwo noklaio khnari ang duklamo basai dugar buo ani khorang khnawi khoroksa suk duklam phiokui rokhe angboni nogo hapnai hake ang bobai chalainai bobu angbai chalainai nei subrai Jisu Kristo sao kiching o duklam ongkha nini bukhani duklam se khnai tonjani khapani kiching subrai Jisu Kristo nini bukhani duklam
ganao basawi dugar togui tongo nini bukhao hapnani khnai dongna khabani gichi nang subra Jisu Kristo no nini bukhao haprdi bose khakchang mung tong thok mung tei mothangnai bubagra mothang mung ronai bubagra khnai dongna khabani gichi o butang tang sawo chung phiok jak duglam manlai phio abono Kristo ni bisingtui kaitone aro thangjak nai duglam chuhao haino hai dugar phiok jakma chung noklai phio phunuk jakmani bijap remji chukuni tangchi sawo a duglam phiok jak tuine Kristo te waisa phaibipru phainai o hawo khnai dongna khabani gichi tekto kotor ni paitha phachingo se bo phainai bebak hamyarokno borok hamyarokno kaitorni arirokno khikhlaibi tongoi boni bugra ha snamnani khnai dongna khabani gichi nang tumuno subra Jisu Kristo no poito khlainai ngui tongkha khe nang a bisi saisa subra Jisu Kristo ni bugra hawo bobai matongoi nai rembrini tangsani duglam jeprophana phiok jak sekichi a duglam tuine poito khlainai rok bisi sainei katatui romoi kaitoni thani phailai tongbayo John simani kotma kaham remchi brini tangdogo subra Jisu Kristo borokno sawo angna lama kubuitei mothangnai ani bisingtui phaya khe khoroksapana kaitoni aro thangi maya nei subra Jisu Kristo saw kiching botei busapio John simani kotma kaham remchini tangchukuo angna duglam ani tui hapnai borok bose mothangjaknai bo bisingo mahapnai phataro mathangnai hakhe sulabu mannai hanai subra Jisu Kristo saw kiching chukhao thangjaknai duglam phiokjak engkha subra Jisu Kristo nini khani duglamo phainai sa bo haina a subra Jisu Kristo no kasai phaide nei chung thaisingo khok tanglaikha omongkha John Jokhani kobok jakmani kok thaise phia o kobok mung Kristo no mothangnai sa nei poito khlainai rok jo toni bagi bo klayo John simani poilani koktun buchap remsani tangthamwo John sima tongo chung apha kaitor te boni sajla Jisu Kristo bai thansa khe tongma hai norok bo chungbai baksa borok bai thansa engthung naise chung sima nokmano norok no behaina masao nai chungaro seijak nolayo kiching John sananayo chung khnakha chung nukha phia abutirokno se chung norokno sao norok krenglai tongbai thung thasa khe tongbai thung nise ang norokno omono saiman ro nei John sao botebo sao phia a salrokni bisingo sal sao norok a phiok jak duglam tui thangi manbai thung nise ang norokno omono saiman ro nei John sao skango bem khorang haikhe ang sama khnamani a khorang hai nei sakha nei John samano tewi chung tabakwan solaina kiching motha Kristo bai malai laiwina bagui ringjak phaima hai matongo okok thaino omo Kristo ni khorang se bem kokthai sawimanya Kristo ni khorang se bem hai engnai afru abono se oro sananayo smai katalni Thessaloniki bisap kangsani remrini tangsi dokni smi tangsi sni jorawo Paul tamo sakhnadi afru siri khogui dagimani khorang khnawanu swari okra samani khorang khnawanu kaitorni bem khorang khnawanu hake subrai bo sakna chukno hani ongkhori phaiwana Kristo no
poitoklai theinai rok borok puila thangui basabaigranaai omaike chungoro swijak nonglaibo Thessaloniki bisap kangsani rembrini tangsi doknismi tangsi sni jorao omo mul philphai phruni kokse Greek kok bai harpeju abo dakti tisai namanose hano abono mul philui tisai tlangjakmani जों poitoklainai rok dakti tisai tlangjaknai tei boni khorang wngmano bem khorang hai a khorang juhonno tisai tlango tei a khorangno nono anobo tisai tlangnai khnai dongjanai khapani kiching kasai phaidi nei juhon sajakmani abo hake omoni ulo tamo wngno abo ang nono phunuknai tamoni ulo homale motha o hani tisai tlangjakmani ulo phunukjakmani bisap rembrini tangnio जों thanglai suano oro tamono जों swijak noklai homale hai kheno ang pholabai kobol jakha aro chukno hawo asuk phang kaisa aro borok khoroksa asukjak nei jongoro johon samano swijak noklaio kiching phunukjakmani rembrui ni tangneyo hai kheno nei oro kok thai chung noklaio hai kheno homoni abo achom sa wngmano se hano phia omo mulphili tisa phai phruni bai solai sukjak kokse smai katalni korin bijap kangsani remchibani tangba chisa nismi tangba chinui wo polsao bisingni okokno khnari जों bebakna thiklak tamokhe paithakni salo bem bungkhin waisabai mokol mukpli kaisa bisingono जों bebakno mul philjak bainai hanei chungoro korin bijap kangsani remchibani tangba chisani simi tangba chini jorao swijak nolaio kiching belai jora kisa homani se o mukphili kaisa homani khnai tojanai khapani kiching mul philphaimang achom sakhe wngphainai belai jora kisao wnghnai ang pholabai kobol jakha nei johon sao abo tamo hmakok kubui katalo ulo tamo wnghnai abono phunukna bagui phola kathar johonno tabokbo tuiduluino tongkho aro chukno ha wo asuk phang kaisa tongo aro borok khoroksano asuk jak nukha nei johon sao aro asuk phang agi ni simino tongo tamokhe johon tabokse puila abono nukrakho asuk phang abo kaitonni naikol mungni phanni marise bo bebakno naikolui tongo homani kokseomo hayongno naikol nai ni nok ungkha chukhao khnai dongjanai khapani kiching kaitorni nok ungkha chukhao kuchuk hao homani kokta kaitorni kok thayo a kayano जों phunukjaklaio lopmung bijap remchi sani tangbriwo जों khuk tanglaio subrai boni noktharo subraini asuk phang ungkha chukhao boni mokol nahorui tongo borokni bwsarokni thani boni mokol borokno chekaiui tongo nei जों swijak noklaio abono apha kaitonni asuk phang phia subra Jisu Kristo boni yagra bwkhago asukjak lopmung bisap rem rasa tei kaichini tangsao जोंनो sao subrai ani subraino sao ani yagra bwkhago asukdi angni yakung yaphango nini arirokno kikhlaya sak nei जों swijak noklaio a kokno nung kokno जों Hebrew bisap remsani tangtha tei remsinei ni tangneo swijak noklaifio khnai tojanai khapani kiching khairokmani asuk phangse tabok busni asuk phang ungsio aboni bagine
ang sawo amotirok angna sekangno motha ohani kagui thangnai sekagui telangjaknai khnai tongjanai khapani kiching nang tumungno subrai Jesu Kristono bai thangni mathangnaisa nei poito khlaiwi tongma tongkhangkhi nang kaitorni bu sokphaya kho sekangno ohani sekagui telangjaknai Jesuno poito khlaidi phunukjakmani bisap rembreni tangthau jeng thanglaisono oro jeng swijak nuklaio boni mokhang manthokya jasper bai sardain holonghai kuchung asuk phang kitingui songkhlengtui nungjak abo imarlet hai kakrang nechung oro swijak nuklaio khnai tongjanai khapani kiching jeng oro asuk nuklaimani wngkha gap holongthai morok hai naithok gap kaitorni kayale jeng oro manlaiglak asuk phango asuknaini thanio se chini mokolle bo apa kaitor phanu jeng a asuk phangno pha sajla phola katharni hanai se masilainai botang tangni bai tangbawo kaitor phola kathar nei sawo botang tangthao khe kaitor apha nei sawo te rembani tangbawo khe kaitor no sajla nei sawo boni mokhang manthokya jasper hai nei sawo jeng thaising khok tanglaikha osai bokhorokni khaklap katijaknai belewo o jasper holongthai kaham nukjago ongkhor mung bisap remni chicharni tangni chio jeng okokno swijak srai khe nuklaio smai katalni phunukjakmani bisap remni chisani tangchicharni simi tangchichuku jorao sawo Jerusalem katalni chokdial bai yaphang murama a jasper holongthai kaham bai se snamjaknai nei a holongthaio kwbangma gapni chungmung tongo Israelni osai bokhorokni khaklap katijaknai beleo abo tongo Jacob stesa Benjamin no hono ani yagra yaktukni busla nei aboni marise omo Kristo chukhawo kasai thangai aphani yagra bokhago asugui mani kokno sawi tongkhna nei mawan sugo phunukjakmani bisap remni chisani tangni chio jeng nuklaibo Jerusalem katalni yaphang muramao a sardainni holongthaibo tongo nei o holongthai sardisuo mano aboni bagine aboni mung sardain hanjago nei borok khoroksa sawo aboni chungmung gap wngkha kachak osai bokhorokni khaklap katijaknai beleni puilani holongthai wngkha abo khnai tongjanai khapani kiching abo Jacobni puilani busa Reubenni mari phia Kristo wngkha kaitorni busa kathini puila thangai basagranai sa chongkhlengtui no tui tabok chungwan soklaibano abono Greek kok bai Irish hano raisamung bisap rem chukuni tangsi thani smi tangchi ba jorao chung noklaibo tui lomplama yagulo chongkhlengtui nukjakmani aboni bisingtui kaitor o hano tei bai sokomorlia nei kok rkha o chongkhlengtui oro tektokotorni sekang nukjakmani bisingtui sananaio bo o hano tui bai lomphlaroi buthar klak nei chongkhlengtui nukjak prukhe kakrang khe nukjago kakrang wngkha hayungni gap khnai tongjanai khapani kiching tabok khe chang phunukjakmani bisap rembrui tangbrui yo tamo safik chang wan sokui nalebana a asuk phangni yang te asuk phang kainei chibrui tongphiro aro okra khorok nei chibrui tongo asuk laija khlai borok
रिकुफुर चुमजाक लाय गजा रांगसाकनि मटक थुबलायजाक गजा नैजों अर सैजाक नगलायाव किचिं अक्रा रकले सुबारक लायना ग्रीक कक बाय आबनो प्रेस बाइटेरस होनो प्रेसबाइटेरियानले आ कक थाइनिनो फायो अक्रा रक ओंखा बोखाकनि ओङै बासाय कक सानाय रकसे बैलानि मथा रकनो दैदुलना बागै ते मथानि ओङै बासाय कक साना बागै आफ्रु अक्रा रक नै संजाक टंगो तिरबिसाब रेमसानि तां बारगोजों आबनो सैजाक नगलायो जहननि फ्रुनि बरकनि सामुनो काहाम खेनो साइमन बायो पेन्टिकसनि सिमी मुलफिलजाक फ्रुनि जरानि मथारकनि ओङै बासाय कक सानाय रकसे अरनि आ अक्रा रक रिकुफुर आबंखा ख्रिस्टनि काहाम आबनो जों बियां नखमाले करिन बिसाब कांनैनि रेमबानि ताङै चिसाव रांसाकनि मटक आबनो टिभिजों ताव वान सलायनाय अकक थाइ सानानायो मथा ख्रिस्ट बाय बाक्सा हायुंनो नायकलनाय हमानि ककसे अमो करिन बिसाब कांसनि रेमदकनि तांथावजों आ ककनो सैजाक नगलायो आसक सिमिया तिमोथी बिसाब कांनैनि रेमब्रिनि तांचार आरोबो जों सैजाक नगलायो खनाय दंनाय खापानि किचिं जों यागोबो गोबां जरा ग्रिखाबा अरनो पाइरो लाइग्रा सुयानो बिस्कानि पान्डाव जों हायनो हाय मालाय लायफिनाय ते काइतनि कक थाइरनो काहाम खाना लायफिनाय सालायफिनाय स्रों लायफिनाय काइतर नंबाय तंथों हामारि रथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय के हामबाय अ पान्डानो नायमानि बागै ते काइतरनि कक थाइरकनो सोलोंरोगै तमनि बागै बेलाय के हामबाय जों साइमन लाइका सिनि सुब्राय जिसु कथैलिया ब कथैनो मेसेनै थांगै बासाय सुकना हाव कासाय थांजाक जों जेबनो मोथाङै मानो नै पयत ख्लायनाय रकनो ब कबैनो बिनि लगेवो तलाङै थांनाय ब बिनि आसुक फांगो आसुकनाय पयत ख्लायनाय रक आसुक फां कितिङै बनो लब लायबायनाय कथार नै लब लायबायनाय लब नाय रकनि बिसिङो नों आंबो खबजागानो जों बनो लब लायनाय बनो काइतर बेबाकनो स्नामनाय सा ओंमा बागै जोंनो मोथांमा बागै सिमिया फारि अकक थाइरन बागै जों ताबो काइतनो हामबाय लायनाय ते सुरिबि पान्दाना मोथाङा बखाक थांलाय सुयानो सुरिनाय कुचतनाय चिना फाकाइतर नन बेलायके हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै तेनिनि कक थाइरमानि बागै बेलायके हामबाय तिनि सिं साइमन लाइका जों सालसा निनि लगेव सगैनाय आरो जों खाकसांमा तंथकमा कप्लंख्या मा तंगैनाय पान्दानाय तनाय जत निनि बसारकनो खब जादि नंबाय मा तंगैनानि आफाकाइतर बरकनि बागै सुरिवो नों बरकनि सामं तांमा रगो सोरोंमा रगो हामारियदि नि थानिसिनि साकमां फला बेबागिया फरि सुरिमा जिसुनि बायसाना आमेन बेलाय के हामबाय जत्त खापानि ताखुकते बुकुक संनो अ पान्दानो नाय तमानि बागै जों बसकानि पान्दाव हायना हाय मालाय लायफिनाय आरो बसं काइतनि कक थाइ हायना हाय खना लायफिनाय स्रं लायफिनाय काइतननो निनि नगो जत्तनो तिनिनि बागै हामारि बाय खबै तनसिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा दुगलामो खाफांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमब्रयनि तांसावो जुहन बियांसे दुगार फियकजाक नुखामुं नकथारो बि लामावो सि कामियुंगो दि जुखावो खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो
subrai no boritona boseani mekanai ko ang subrai no kulung tona boseano susok ni piyoga ang subrai no subrai no boritona boseani mekanai ko ang subrai no kulung tona boseano susok ni piyoga ang subrai no subrai no boritona boseani mekanai ko ang subrai no kulung tona boseano susok ni piyoga boseano asai paide nono yasa napan kere yakana mangsa kere tongkai tongo adika jishana asai paide no yasa na pa
nâng á trái phải đi ang hai sông đào lo nâng khó xa phải đi lang mani satia ngày nay ani khắp sinh ngô nâng tông khai ra đi tông khai tông ani khao Giêsu asai phải đi Yafana mangsakere Saruptayan mangsakere Saterai thok một nam bokere Pai zawang le ni than no kolom na hane Rang sarupaya mangsakere Saterai thok một nam bokere Pai zawang le ni than no kolom na hane Tong khai tong ani khao Giêsu asai phải đi no yasa na pan kere Yafana mangsakere Bekhabuk sao nâng asai phải đi ang hai sông đà lo nâng khó xa phải đi lang mani satia ngày nay ani khắp sinh ngô nâng tông khai ra đi tông khai tông ani khao Giêsu asai phải đi yasa apante Yafana mangsakere Yafana mangsakere Yafana mangsakere